Que peuvent la littérature, la poésie face à des innocents qu'on assassine? Rien. Et pourtant, une seule phrase dans un seul livre peut bien sauver toute l'humanité. Avec ces mots de Franck Etienne, sphinx des lettres haïtiennes, j'ai l'honneur d'ouvrir ce cercle d'humanité. Ce soir, oui, ce soir, nous sortons les armes miraculeuses pour respirer, résister ensemble, créer du liant et du sens commun, mêler nos sangs d'encre, nos langues et nos cultures d'exil, nos rires, nos larmes de paix, enlianer les imaginaires de nos âmes en flammes. Ce soir, nous sortons entre amis. Oui, nous sortons entre amis et camarades de poésie et musique, sœurs et frères d'art extrémistes de la beauté. Ce soir, nous sortons ensemble et vous invitons à sortir aussi et vous asseoir à la terrasse de vous-même pour boire des vers et poèmes de plein vent. Alors sortons ensemble, sortons pour rendre hommage aux victimes, toutes les victimes de la barbarie de l'homme sur l'homme. Sortons ensemble pour célébrer la liesse et le bonheur fragile d'être vivant. Et pour ouvrir ce bal des mots, Kalimat, Rohan Hussein et Yassine Fadil. Considérant que nous ne sommes pas que des corps, qu'il y a autant de lois physiques auxquelles nous sommes soumis, la faim, le jour, le sommeil, la nuit, que de lois mystiques auxquelles nous résistons, la paix, l'unité, la justice, la compassion, Rohan Hussein et Kalimat proclament la présente déclaration des droits de l'âme comme un idéal poétique commun. Article 1er. Les âmes naissent libres et égales en droit et dignité. Liberté immaculée comme la robe du derviche habité, répandant ainsi parfum de rose sur la nuque de ce monde éhonté. Article 2. Toute âme est dotée de talents et de qualités bien plus précieux que tous les joyaux du présent et du passé. Que chacune fasse en sorte que tout le monde puisse en profiter, car c'est là le but de l'éducation en vérité. Article 3. Les enfants sont à la fois justice et innocence. Les guerres qui s'enlisent, ils n'y sont pour rien. Il est interdit que leurs âmes paisibles rejoignent la prise éternelle sous les effets du gaz sarin et que vos âmes reposent en paix. Petites mains, petits médecins des grands mots, récompensés par des nuits sans lendemain. Article foi. Toute âme a le droit et le devoir de rechercher personnellement la vérité de son époque. Aucune doctrine ou croyance ne saurait être imposée par la force, le sang ou le bloc. Chacune est libre de choisir pour elle-même la voie spirituelle qui lui semble juste, de l'exprimer dans sa réalité tant qu'elle se garde de commettre des actes injustes. Article 5. Si mes yeux sont les fenêtres de mon âme, je me dois en tant qu'homme ou femme ici-bas de les ouvrir afin de chasser le mauvais air des amalgames, renoncer à la lame tranchante de cette haine qui nous éloigne. Comme la caravane dans ce désert, unissez-vous, âme, dressez le mât sur ces routes océanes. Ensemble, humez le rihan, extrayez le sucre de la canne et de la paix, devenez artisane et partisane. Article 6. Si mon âme a le droit à la vie, l'amour, la connaissance, alors nul ne peut l'empêcher d'élever sa conscience. Article 7. Toute âme a le droit de circuler librement et de choisir sa résidence sur n'importe quelle mer ou continent, tant qu'elle rayonne, carillonne et que son écho résonne au gré du vent. Article 8. Toute âme devrait considérer ses qualités comme les vitamines du corps de l'humanité, d'enrayer ses carences, d'examiner sa conscience, de répondre à l'urgence, de guérir de la démence, considérer le don comme le fondement de la prospérité, afin que se réduisent les extrêmes de richesse et de pauvreté, considérer l'amour et la justice comme le ciment de la fraternité, afin que soient établies les bases de l'unité dans la diversité. Article 9. Dans ce jardin universel,
Les âmes fleurissent, mûrissent et libèrent leur saveur à tout promeneur qui en déguste le miel. Les protéger des ouragans est essentiel. Article 10. Chacune est libre de choisir ce qu'elle écoute et ce qu'elle exprime, tant qu'elle considère que parler des défauts des autres est un crime. Article 11. Toute âme est prouscultée à l'avant d'un corps navire. Sur la route du soi, le capitaine maintient la barre pour ne pas qu'il chavire. Article 12. Je ne suis qu'un bout d'âme perdu à la recherche de sa grandeur. Une étoile filante qui court avec ses sœurs pour retisser le ciel déchiré par l'ignorance. Un zeste d'amour qui parfume l'existence. Une essence d'éternité qui attend sa délivrance. Article divin. Tu es l'âme de l'univers et ton nom est amour. Chaque jour je brandis arme de gratitude sur le front blessé par l'orgueil. Je reviendrai vainqueur de ce combat pour l'humilité, âme, soldat. Habilité en tenue pour affronter l'ennemi en nous-mêmes. Alchimiste de mon cœur, préserve-moi de la vanité et toi que j'aime, Toi que j'aime, toi que j'aime. toi que j'aime. Et toi qu'elle aime, Sania Gainsbourg, rentreras-tu chez toi ce soir? Ne m'attends pas ce soir. Ne m'attends pas ce soir. Je ne rentrerai pas. Je vais aller revoir des potes une dernière fois. Sur le boulevard Voltaire pour un dernier repas. Puis tourner des Grands-Ducs à la Fontaine-au-Roi. Je veux me glisser dans leurs paumes, dans leur peau, dans leurs pas. Me lever dans leurs échos. Je ne rentrerai pas. Je sais pas si tu savais, ce qui paraît dans le monde, il y a 2 cœurs qui meurent chaque putain de seconde. Mais ce vendredi 13, ça bouchonnait hardcore aux portes du paradis. 115 000 nouveaux morts. Hier, s'embraser Beyrouth. Avant ça, Ankara. Avant ça, Peshawar, Yola, Garissa, Jérusalem, Gaza. Après ça, on verra. Ah, on voulait du choix. Voilà déjà l'embarras. Mais je veux pas rentrer dans ces calculs morbides, à classer les douleurs. Mort, virgule, invalide. Ni non plus m'excuser de ce que j'ai ressenti. C'était mes potes, mes spots. Grâce à eux, j'ai grandi. Je ne rentrerai pas dans des guéguerres futiles, si une âme bienveillante a un geste malhabile. Si quelqu'un prie pour moi, il y a quoi de mauvais? Je prends. On ne sait jamais de quoi demain sera fait. Si une hôte d'aventure tricolore son mur, j'y vois pas un drapeau. J'y vois un cache-blessure. Je ne rentrerai pas dans ces cases, dans ces rangs. C'est des histoires de cons, toutes ces histoires de camps. Il y a tellement d'autres choix, d'autres chemins, d'autres voies. En 4 mots commençant, je ne rentrerai pas. Je ne rentrerai pas. Tu m'écoutes, la peur ? J'en ai marre de tes draps, blancs d'effroi et de sueur. J'en peux plus de tes bras froids comme ton réconfort. Puis, je viens de frôler ta copine, la mort. Pas la première fois, certes, on s'est déjà croisés.
mais on n'avait jamais pris le temps de se poser, de se laisser aller sans arrière-pensée, de se caler une bonne fois sur nos accords passés. Je lui laisse mon futur, elle m'offre mon présent. J'ai dit, donc, j'ai le temps? Elle m'a dit, profites-en. Alors si tu permets, et d'ailleurs, même si pas, je vais traîner sur le boulevard avec des potes à moi. Je vais partir à la vie, comme tu pars au combat. Et puis, au mieux, comme eux, je ne rentrerai pas. Non, je ne rentrerai pas non plus, Sania. Je ne rentrerai pas et je vais même inviter Mariam Diop à ne pas rentrer, elle non plus. Mariam, qui est journaliste, chroniqueuse et aussi parfois diseuse de belles aventures. Mariam non plus ne rentrera pas ce soir. Et avec elle, nous allons apprendre à écouter plus souvent les choses que les êtres. Oui, nous allons apprendre, réapprendre à écouter plus souvent les choses que les êtres. Mariam Diop. Écoute plus souvent les choses que les êtres. La voix du vent s'entend. Entends la voix de l'eau. Écoute dans le vent le buisson en sanglots. C'est le souffle des ancêtres. Ceux qui sont morts ne sont jamais partis. Ils sont dans l'ombre qui s'éclaire et dans l'ombre qui s'épaissit. Les morts ne sont pas sous la terre. Ils sont dans l'arbre qui frémit. Ils sont dans le bois qui gémit. Ils sont dans l'eau qui coule. Ils sont dans la case. Ils sont dans la foule. Les morts ne sont pas morts. Écoute plus souvent les choses que les êtres. La voix du feu s'entend. Entends la voix de l'eau. Écoute dans le vent le buisson en sanglots. C'est le souffle des ancêtres. Le souffle des ancêtres morts qui ne sont pas partis, qui ne sont pas sous terre, qui ne sont pas morts. Ceux qui sont morts ne sont jamais partis. Ils sont dans le sein de la femme. Ils sont dans l'enfant qui vagit et dans le tison qui s'enflamme. Les morts ne sont pas sous la terre. Ils sont dans le feu qui s'éteint. Ils sont dans le rocher qui geint. Ils sont dans les herbes qui pleurent. Ils sont dans la forêt. Ils sont dans la demeure. Les morts ne sont pas morts. Écoute plus souvent les choses que les êtres. La voix du feu s'entend. Entends la voix de l'eau. Écoute dans le vent le buisson en sanglots. C'est le souffle des ancêtres. Il redit chaque jour le pacte, le grand pacte qui lie à la loi notre sort, aux actes des souffles plus forts, le sort de nos morts qui ne sont pas morts, le lourd pacte qui nous lie à la vie, la lourde loi qui nous lie aux actes des souffles qui se meurent, dans le lit et sur les rives du fleuve, des souffles qui se meuvent, dans le rocher qui geint et dans l'herbe qui pleure. Des souffles qui demeurent dans l'ombre qui s'éclaire ou s'épaissit, dans l'arbre qui frémit, dans le bois qui gémit, et dans l'eau qui coule, et dans l'eau qui dort, des souffles plus forts qui ont prise, le souffle des morts qui ne sont pas morts, des morts qui ne sont pas partis, des morts qui ne sont plus sous terre. Écoute plus souvent les choses que les êtres. Et dans un miracle poème, le souffle de Sépidé Farcondé va rejoindre celui de Mariam pour une autre naissance. Oui, une autre naissance. Texte fable de Forough.
همه هستی من آیه تاریکی است که تو را در خود تکرار کنان به سحرگاه شگفتنها و رستنهای ابدی خواهد برد. من در این آیه تو را آه کشیدم، آه. من در این آیه تو را به درخت و آب و آتش پیوند زدم. زندگی شاید طفلی است که از مدرسه برمیگردد. زندگی شاید افروختن سیگاری باشد در فاصله رخوتناک دو هماغوشی. Tout mon être n'est qu'un verset qui se répète en lui-même, qui te portera à l'aube des éclosions et des floraisons éternelles. Je t'ai soupiré, je t'ai uni avec l'arbre, l'eau et le feu dans ce verset. La vie est peut-être un enfant qui revient de l'école. La vie est peut-être le temps d'une cigarette pendant cet engourdissement entre deux actes d'amour. Et entre deux actes d'amour, un quatrain lumineux de Khayyam, habillé par Yassine Fadil. گویند کسان که دوزخی باشد مست، گویند کسان که دوزخی باشد مست. قولی است خلاف، دل بر آن نتوان بست. گر عاشق و میخواره به دوزخ باشند، فردا بینی بهشت همچو کف دست. Celles et ceux qui s'enivrent, dit-on, demain seront en enfer. Ce sont des mots creux et paroles mensongères. Si buveurs et amoureuses à l'enfer étaient promis, on verrait le paradis comme la paume. Désert, quel enfer. Et maintenant, Zamine Kanikav, fragile, va s'avancer. Zamine, bienvenue en enfer. Bonjour mon amour. J'ai rêvé de toi hier. Tu avais ce costume des beaux jours et ton sourire espiègle de pervers. Tu m'avais pris par la hanche et on était allé se saouler sur les quais, ma jupe agitée par la brise. Et maintenant ? Maintenant, tu ne veux plus sortir. Mais non, ce ne sont pas des reproches. Je ne m'attendais pas à ça en fait. Je t'en prie, ne crie pas. Tu as déjà trop crié. Viens, on va boire un verre en terrasse, je mettrai une robe courte et on se moquera des passants. Mais il n'y a plus beaucoup de passants. Je ne pensais pas qu'on en arriverait là. On était jeudi, merde, le jeudi on se plaint toujours de ne pas avoir de place. Careful what you wish for. Et ce silence assourdissant qui résonne contre les façades lasses de notre ville. Pourquoi est-ce que tu presses le pas ? On avait pu danser hier pourtant, tu te souviens ? Un instant. Et puis, tu as regardé au-dessus de ton épaule, et le cœur n'y était pas, n'y était plus. D'autres fois, un bruit sourd m'a fait sursauter, et je me suis sentie idiote avec ce souffle court. Et maintenant, tu n'es plus que l'ombre de toi-même. Tu as dû sortir parce que l'envie de gerber était trop forte. Tu as dégueulé en souillant les chaussures d'un passant, de ton amertume, de ta morosité. Et ton cœur battait à tes tempes, le corps arc-bouté, la main contre le mur glacial d'une ville meurtrie, d'une ville regrettée. Mon amour, et maintenant ? Je fais des cauchemars les yeux ouverts, le regard fixé sur les poutres de ma chambre. Je rêve de paix et de liberté pendant que d'autres scandent guerre et sécurité. Toi, tu as croisé une femme qui pleurait, et ses larmes, c'étaient les tiennes. Tu as mal et tu ne sais plus quoi faire. Mais pourquoi tu chiales ? Il fait froid dehors et tu n'as jamais autant sué. Tu écoutes la musique en boucle, à t'en crever les tympans, et tu ne veux plus lire. La cigarette se consume dans le cendrier. Solitaire, une trace de rouge à lèvres lui enserrant le cou. Tu as ouvert la fenêtre alors qu'il fait 7 degrés dehors, mais ça ne t'a pas purifié.
Et maintenant? Maintenant, je suis seule sur le canapé. Et moi aussi, j'ai mal. J'ai mal, mais ça va aller. Oui, ça va aller. Ça va aller et Marco Linando va nous rejoindre aussi pour chanter Paris, pour chanter la France, pour chanter Piaf, Éternel. Oui, Marco Linando va nous rejoindre et nous allons chanter ensemble. Marco Linando, duo amoureux franco-brésilien. Je regarde la ville en fête et en délire, suffocant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et souvent parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule et la foule vient le jeter entre mes bras. Emporté par la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasés l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Et le flot sans effort nous pousse enchaîner l'un et l'autre, et nous laisse tous deux épanouis, enivrés, heureux, entraînés par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole. Nos deux mains restent soudées et parfois soulevées, nos deux corps enlacés s'envolent et replombent tous deux épanouis, enivrés, et la joie éclaboussée par son sourire me transperce et rejaillit au fond de moi. Quand soudain je pousse un cri parmi les rires et la foule vient l'arracher d'entre mes bras. Emporté par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole, nos deux mains restent soudées et je crispe mes poings maudissant la foule qui me vole l'âme qu'elle m'avait donnée, que je n'ai jamais retrouvée. Nous éloigne l'un de l'autre. Je lutte et je me débat, mais le son de sa voix s'étouffe dans les rires des autres. Et je crie de douleur, de fièvre et de rage, et je pleure, entraînée par la foule qui s'élance et qui danse
je suis emporté au loin. Et je crispe mes poings maudissant la foule qui me vole l'âme qu'elle m'avait donnée, que je n'ai jamais retrouvée. Merci Marcolina Ando. Merci. Et puis on va continuer à chanter, à danser les poèmes aussi. Et Douglas va rester. Et ses notes d'accordéon bleues vont habiller ce texte. Esprit fugitif, emporté par la foule. J'ai le cœur nomade, l'écriture marronne, mes mots m'échappent parfois. Voilà pourquoi, même désespéré, parfois je parle, j'écris et chante mes mots, slame et lance mon verbe à l'assaut de toutes les bastilles du monde. Voilà pourquoi, même désespéré, parfois je parle dans le vent qui s'envole, ainsi s'évade ma parole et mes vers d'alcool qui s'en vont vers vous. Réfugié dans un livre, j'écris. La veine ouverte, j'écris des cris, un monde impuissant qui sait qu'il saigne et baigne dans le sang d'innocents qui payent le prix de conflits, de folies et de guerres qui ne craignent ni Dieu ni maître. J'écris dans le noir, bouche béante. J'écris parfois le cœur chargé, comme une arme, un poème d'amour au napalm. Oui, j'écris parfois le cœur chargé, comme une arme, un poème d'amour au napalm. Je suis un poète sans papier, sans papier, sans papier. Et je ne suis pas le seul à me balader sans papier. Je vous ai dit que ce soir, nous sortions ensemble. Et j'aime l'idée de me balader aussi comme ça, de temps en temps, avec un ami frère, Kanak, Denis Purawa. Et nous allons nous balader outre-mer, outre-tombe, outre-ciel, outrement, avec mon ami, mon frère, Denis Purawa. Hey, Kwata Khorungri, Dosa Tape Muru Navara Kuren moi. Le vibrant, notre voix, voix peuplade, être francophone, être outre-mer, être outre-terre, être outre-soi. Rien n'éteindra nos voix. Rien. La voix, ma voix, nos voix, pacificatrices. Mais voix outrées. Voix outrées outrageusement. Mes mots se diront, se livreront, se parleront en langue nue de l'outrement pour dire nous. Un autre lieu, un autre espace. Autrement dit, l'autre personne. Ce nous qui n'a jamais été vraiment nous. Nous, la somme d'un même tout, d'un même lieu, d'un même début,
d'une même fin. Il aura encore fallu des morts, des innocents, pour apprendre à se dire nous. Tout le monde. Je ne suis ni moi ni l'autre, mais celui qui existe en outre. Autrement dit, je ne ferai jamais le choix ou la décision de parler à la place des sans-voix, des sans-outre choix. Mais je dirais la langue nue d'un autre monde est possible. Pas de nom à citer, pas d'identité à brandir, si ce n'est l'exact sentiment et émotion d'un autre moi. Regardez-vous, regardez-moi. Je ne baisserai pas les bras de mon cœur de relation. Ils étaient jeunes, amoureux de la vie. Ils étaient nous. L'innocence et l'insouciance, nos souffles et nos derniers soupirs. Aime-toi, citoyen, toi qui aimes boire un verre, partager une cigarette, vivre de l'igname et du manioc, du pain et du raisin, danser, chanter jusqu'à faire défaillir ton cœur au bouleversement du vivant. Nous sommes liés, nœuds, fibres, peau, ossements, idées, pensées de cordage par les attaches visibles et invisibles qui relient nos côtes montagneuses, nos falaises, nos rivages, nos lieux, liés au globalement. Avec la terre, sous les pavés, sous l'asphalte, là, je ne suis l'autre de ce que nous sommes, nous. Je ne suis pas, je suis. D'une époque qui n'existe pas. Une ambassade sans armée, sans idéologie, ni nationalité, ni drapeau, ni Dieu, ni maître, disait Léo. Lui qui a su devenir mon frère, mon père, ma parole, mon souffle, la lumière du cœur qui sort par le canal vibratoire de mon corps, mon outre et moi, l'autrement de moi-même, l'autrement possible de nous-mêmes. Là je parle, ici je vis, ma voix pacifique, ma voix outrée. Et que la lucidité est dans ton froc. Dire le non amenu, le non vierge, le non dit, par manque de lucidité. Qui même me suivent, je n'ai plus les yeux fermés. Et si tu es mort, laisse-moi danser avec ta mort. Ce sourire vibrant à la vie qui ouvre mes pas, mes veines, vers là-bas, vers toi, poésie. Et toi, indigne nation, qui fait couler le sang des innocents, toi qui fais voter les futurs martyrs de ta soif de vengeance. Tant de fois j'ai pleuré, le corps en larmes rouges de ce même sang, le cœur piétiné jusqu'à mourir. Tu sais, quand la vie et la ville devient une fête, quand le feu et la fumée gagnent le ciel et que la nuit ne dort plus
et que le jour ne respire plus. C'est l'odeur de la guerre quand elle sonne au pas de ta porte. Mais nous serons là. Nous serons là. Ce nous dont ta raison ignore au cœur sa présence au monde. Le nous métis, le nous créole, le nous des mélanges et des diversités, le nous capitaine de la beauté, le nous capitaine de la relation, du tout monde poétique. Nous. Oui, nous sortons ce soir et nous sortons pour nous enivrer de poésie, nous sortons pour boire aussi le vin des saisons vives, peut-être. Nous sortons pour nous enivrer. Nous sortirons encore, loin de ceux qui mettent en joue, mettent leurs prochains à genoux, se vêtant des oripeaux des précurseurs du néant, ou faisant des jours, des nuits de brouillard, d'apocalypse, nous choisirons les champs de la barque aux barcaroles, sous la chevelure des saules, l'île aux gemmes de jujubier, les fleurs du jacaranda, les vastes champs de pêcher, les coraux, l'alocasia, les airs de flûte et de psylle, les éléphants qui barrissent et les siestes des lions fertiles illumineront notre exil. L'ablation de la terre, de la triple harmonie, du bleu, du gris et du vert, voilà toute leur envie. Le cirque des porte-roquettes, des lance-bombes, des mitraillettes, des potences et des sabres, des ceintures et des rafales. À l'assaut de tous les anges, Marie, Jabraïl, Raphaël, le cirque empressé et triste des fidèles de l'Apocalypse, qui ont tout oublié de la paume de nos mains, de la plante de nos pieds, par la pluie caressée, dans la griserie du vin écarlate des saisons vives, des névés de janvier et des fleurs d'amandier, des temples en février, des orangers marins aux fleurs ivres de mars et des lilas d'avril, des cerisiers de mai, de juin l'ardent des lyres, des lys de juillet, des doux orages d'août, des violons de septembre, des coupes pleines d'octobre, du vin frais de novembre, des dattes de décembre, et de l'intime savoir de nos ossements humbles qui, dans moins de 1000 ans, formeront coupe et anse. Nous sortons ce soir et nous ne laisserons pas nos âmes s'engourdir comme nous y a invité Nikolai Zabolovski. Не позволяй душе лениться, чтоб в ступе воду не толочь, душа обязана трудиться и день и ночь, и день и ночь. Гони ее от дома к дому, тащи с этапа на этап, по пустырю, по бурелому, через сугроб, через ухаб. Не разрешай ей спать в постели при свете утренней звезды. Держи лентяйку в черном теле и не снимай с нее узды. Коль дать ей вздумаешь поблажку, освобождая от работ, она последнюю рубашку с тебя без жалости сорвет. А ты хватай ее за плечи,
Учи и мучай до темна, чтоб жить с тобой по-человече. Училась заново она. Она царица, она работница и дочь. Душа обязана трудиться и день и ночь, и день и ночь. Ne laisse pas ton âme s'engourdir. Pour ne pas moudre une eau qui fuit, ton âme doit toujours grandir. Jour comme nuit, jour comme nuit. Promène-la d'étape en étape, traîne-la de cercueil en bercail, par les déserts, les champs de ruines, les montagnes de neige et les failles. Dès que paraît l'étoile du jour, ne laisse plus ton âme à la traîne. Ne lui enlève pas sa gaine noire, ne lui relâche pas les rênes. Ne lui accorde, dans sa peine, aucun répit, aucune remise. Elle est capable, sans état d'âme, de vendre ta dernière chemise. Mais secoue-la par les épaules. Dis-lui et redis-lui 1000 fois quel est, dans cette idylle, son rôle et comment bien vivre avec toi. Elle est esclave, elle est reine, l'ouvrière et l'enfant qui luit. Ton âme, elle doit toujours grandir, jour comme nuit, jour comme nuit. Jour comme nuit. Jour comme nuit, Rohan Hussein rappe, slam, chante, danse. Rohan Hussein qui a fait allégeance au khalifa de l'amour. Jour comme nuit. Rohan Hussein se fait accompagner aussi par la mélodie bleue, la mélancolie de Yassine Fadil. Géopoétique est mon éthique depuis le berceau. Des civilisations, je ressors ces films, ces vieilles photos, compile tous ces voyages pour vous réciter ce morceau. Je n'imaginais pas la chance que j'eusse chaque été de cette jeunesse sous le soleil de Cham, à siroter mon jus de tamarin dans les artères de Hamidiyeh. Je copie le style de Jubayer, fils d'Orient, en quête d'identité. 16 piges, le Gujarat, le Rajasthan sont miens. L'Inde m'a transformé, ouais, ça c'est certain. Et tel un prince morol sous les arcades du fort d'Agra, devant le Taj Mahal un beau matin, Sura. Sari sourire sur les bords de Yamuna, à chaque jour suffit sa peine. Om Mani Padme Hum, de ma fenêtre j'entends chanter des mantras. Pour rejoindre les mascareignes, je survole l'île de Sumatra et vogue vers l'horizon sur mes vagues à lames, alizées qui font danser les cannes. À l'ombre de l'ambre, à l'ambra, les bras ballants, à Granada. Partout où je vais, je sème la paix sans faire de feinte. Il en poussera des petits paradis comme la baie des Saintes. Et cimetières de corail, grand ours à l'envers, carcadés dans le désert. Cratères aux aurores sous croissant lunaire, majorité planétaire à New York City, rooftop party. Je cherche le réconfort dans une church de Harlem. Le même summertime du sommet de l'Empire State aux ex-armées de Tripoli, je prends le risque de constater différentes strates d'un monde que l'homme rend parfois pourri. Je salue Khalil Joubran dans les hauteurs de Psharre. Fini la routine, j'ai décidé de me barrer. 3 merveilles servies sur un plateau de Gizeh. Amon-Ra me brûle la peau. M'envole à Konya sur les traces du plus grand pot. Poète, mystique, voyages intérieurs, le monde est une conquête pacifique. Singapour, quartier Bugis au Kampong Glam Café. Un lemon juice face au dôme de la Sultan Mosquée. Et comme un môme, j'hume tous ces arômes de musc, de cardamome. Dans cette transe universelle, je me demande qui je suis vraiment. Une île de la réunion d'atomes qui danse intensément.
The world is yours. Oui, ce monde est tien. Ce monde est mien. Ce monde est vôtre, mais ce monde est nôtre. Oui, ce monde est nôtre. Ce monde est vôtre et ce monde était leur aussi. Ce monde est nôtre, elle mate. Ce monde est vôtre et ce monde était leur aussi. Eux. Oui. Eux. Eux qui étaient au mauvais endroit, au mauvais moment. C'était eux, c'était nous. C'était eux, c'était nous. Au mauvais endroit, au mauvais moment, ils étaient, nous étions sortis vivre un peu. Ils sont, nous sommes morts, frappés de plein fouet par la foudre, le feu et la fureur de ceux qui ne croient en rien. Rien d'autre que la terreur et la haine. Au mauvais endroit, au mauvais moment, les mots me manquent, ils étaient. Nous étions sortis vivre un peu. Ils en sont, nous en sommes morts, innocents, frappés de plein fouet par la folie et la violence aveugle des hommes mitraillettes et des hommes grenades, bombes humaines assoiffées de sang. Ils étaient, nous étions, ils sont, nous sommes, ces gens innocents gisant à terre. À Beyrouth, Kigali, Maroua, Bangui, Palmyre, le Bardo, Maïdougouri, Mumbai, N'Djamena, hier et à Paris aujourd'hui, capitale de la douleur. Ils étaient, nous étions sortis vivre un peu. Ils sont, nous sommes morts au mauvais moment, au mauvais endroit, au mauvais moment. Les mots ne mentent pas. C'était eux, c'était nous. C'était eux, c'était nous, sortis vivre un peu un vendredi soir dans la douceur de l'automne. C'était eux, c'était nous, alors nous les continuerons, nous vivrons et nous aimerons plus fort. Oui, nous aimerons plus fort encore, oui. Nous aimerons plus fort pour eux, pour nous. Nous rêverons et nous élèverons plus haut encore pour eux, pour nous. Nous chanterons et danserons en chœur nos poèmes d'urgence, hymne à la vie face à la guerre et la mort. Nous voici vases brisés. Mais nous recollerons nos morceaux d'humanité déchirés et nous nous endurcirons puisqu'il le faut, mais sans perdre jamais la tendresse. Sans perdre jamais la tendresse. Aux ombres qui voudraient teinter l'aurore d'horreur et ériger entre nous des murs, nous opposerons toujours la lumière des cœurs et nos corps sans armure. Nous pouvons perdre des batailles et des guerres, nous pouvons même perdre la vie à Paris qui est une fête, c'est un fait, mais nous ne perdrons jamais la paix, le sens et l'essence de l'existence qui consiste à mon sens à traquer tous les instants et les lieux où transparaissent en fragments la poésie, la beauté, la bonté, l'éphémère éternité d'un baiser bleu ou des mots de blues offerts en rafale de clarté. Non, nous ne perdrons jamais la paix des poèmes. Nous ne perdrons jamais la paix des poèmes. Nous, extrémistes de la beauté, nous ne perdrons jamais la paix des poèmes. Et l'art que l'on respire comme d'autres l'air nous insuffle cette paix des poèmes qui souffle sur les plaies de la peine du silence cacophone. Nous, extrémistes de la beauté, nous ne perdrons jamais la paix des poèmes. Pour eux, pour nous, pour vous, pour eux, pour nous, pour vous, pour vous.